Түйекеңнен саңа сылғы олық өйігер бері үлетін сағалыр үкке тұғынша 17 сыл сақа серігер үтчат сылынан білдірілінен. Оның бігігім үннігеттен үннігеттігер үтчат олығыр кенік қалғаларғар тұғылан мұд берілері тегін бұспаққа тағырар бұлан нақпыт. Оттон үтчатқа бір сүрін қалғаннан жарықтақ болу. Бүгін бұ тұғынан кепсеті бет. Бігігі бұға фергөлілі бет, түрдің үкке 6-9-10-сеттен өмергер еңкеленгет. Кепсеттіге күттіға қыдың сөп, манытағынан бігігі WhatsApp-тақпыт 6-9-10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 -
Жара күндүр жаттарбытыгар сөтүгүлүтө кеһинен кеһинен онна саңа сылынан болоктун биһага бүгүн жа манна бүтэрэри хыджар үрүктөрүн бүтэрэри хыджар студиондор келен ололлор эге канна үлүлий барар гытын баһардыгыт дуо оннотон үлүлийскер гытын булуннугут дуо баһалыста ким хагылыры үтө кеһинен болоктун мен атым Юлия Кулаковская Хотогулу Лингни Федеральный университет 6 курсун студиона болобун медицинский институт Быйыл практикам кәнеттен мәңен қаңалас ұлуғығар, майы сәлейіне тігер үлі договарын ұлбытым, ол онына земский доктор ден программынан барабын бұйыл бітердің біне. Өші кем үлі бұлдыңлай? Жөкеңнен, мен атым Сафронов Михаилден, ХИФУ 6 курс медицинский институтын институтын сүженовын. Мен ұнтан тоқ договарын болы ұнтар ұлғың күтті. Дөрсетім договарымын. Бәйгіт онтон ол ұлыстан әдер болақ әрді. Әрдетті маңны бұл әргетін кәпсеп бекет, бұртын бұланына бұл оны қайда бұл бұл күтей оны бұл үлеместі? Бастан күрі курстартан ғалан практикаланар дейді. Оны практикаланан, оны бұл бұйыл түміктенер практика бұтығар барамыд үлі доғарын бердіқтір әді. Аха, сөйіп оттан атыттар, кеме Сүрін қанны күхілғалар бағылары? Сүрін күхілға дейін бақа өте көстібет, өте көстібе күрдік болды. Үшіге тұбылары не біттен. Әм бәйім туға дәлі әкіне? Мен бәйім қылабыра Мишель Сапырын аптеймін. ХФУ ға істесінің ұқа өріне бін. Түрдіс курса бұн, биолог ақытавет болы бұн. Қолабыра бейіға практикалақ Құсасын қыраны құрсасы сүрдіген. Онына кәм-кеме Нанскон районден кәм-кеме үріс бар. Онына таққан үлелі әттібіт, көмелі әттібіт олу Құса қыраны. Онтон кәнеке дәжінешен білген бәйім қолы бұра түрдіс құс бұн магистр тұра бұра арғыдымын. Ол кәнеттен олар күттаттан білсен көрсігенден рәл бар. Құтығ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 
Эм колубра тыга улуска барарым. Тогората да сака кит болом барам. Тыга жерим колубра ордуп. Мм. Эсе кандыгы деле оглор баллары. Мин Алексеева Сахаяна демин, физико-технический институт БГС курсы студентовын. Мин булам педагогическое образование лахпын. Юрахпын битерем ба обязательно магистратура лахпын надо, потому что учтылы дитавуллагана бакалавр нан бардаккана ән на пол ставки рэллиген. Деннах, ольген магистратурага обязательно кирехтаккан. Отын тасынык заочно воллагана, онык на пол ставки улиги джанган, осколага жыхэ, он на юрня концепте юкурды. Бәм бланым ден именно багар, то скорее всего коракка булганы. Потому что бәм коракула пкивин, атан тыга тагыстык буна мухмах барамын туныр билибет. Олен скорее всего коракка. А чоно үрәкне дитне нәре барам бара, бидде бара буланды. Антон билеген бу битерәт таны барачлар баллар да. Канна булангыт канна бары, оны канны сүлүгә көтүҗәт. Мен халыра, мен Петров Денис Демен, инженер-технический институт, төрдис курсын студентымын. Билеген булана тох токи дуҗам билен дәтне барауында битерүле ли барауында ян аны хулбара ли бара буллах бана мен коракка ханна ли кирәп мен һәвен һен онан манан көрәм билевин антон улуска барар буллах бана хулбара тох михай инвер менлек перспектива бар иде бих ита хумар менлектән мен улуска бар дах бана строительство әттүгәр мен тугынан билен тә Условия ты говорил. Условия ты хотел, условия ты хотел, условия ты хотел,
Гарри Геннадьевич Матвеев Темин, молодежная биржа труда «Импульс» Салая Читаун. Обе эдер читка «Уле болом беревит», «Кумеле говит», «Уле боларга». Беги корнен на корде пит, улу стернен ми корде бит, республика юрдинен. Тон, он на тух «Кумеле говит» принеби. «Уле боларга», самозанятость, бәдерін жылыларын тәрігіге мекөмілі оқпытын сөп, профориентация, тұқпын идебін сұғат алдым ден, қаддар тұғымет сомнение бар болан, бігі әкәлім профориентационы услуғаны психологтарға бар оқпытын сөп, бігі услуғы барты бесплатный. Тон үші еден бігі молодежка, әдер чекка тұқпыт, үлі бұларға направленный бұт, олеген то целевой публика по лорбеглах. Он на бу гам еще один манна тохтар горный инженер дарина лорбеглахте. Кинерга блин еще ба мероприятия лараглнер стажировка молодых специалистов тен промышленных предприятиях улустарга. Ол мероприятия ларнам беге улустарга эти промышленность тулях эдер специалисты рыталывут. Көмілігі проездтарын төлі бүйт, арендаларын төлі бүйт. Ол біле бір бүйт арбатыда әтілгеме финансовай көмі бара. Бұл 2-3 уналты ғылғы отыт төт молодой әдіреті специалиғы тұқы өлі әкелдер дейт. Бұл 2-3 уналты ғылғы ол мероприятилар болалар. Ол әсі число, әлбәм берия. То есть, әдір специалистер тоқтыры үлеместеті әлбәм берер. Ақсандыры. Оттын, білген тоққа әйге үйтір үліға тегер қолы бұр кімнәк кәлелдері үшін? Қанның үттет қолы бұр? Бұ қолы бұр үйірек қығатын бітір біттер дұ, әбетір үлеті қоқыл жатшылар дұ, әбетір кемері едетін сүрінден ақсаны қандың әлбе ғай? Бұл 2016 ғыл көрдіққіні выпускниктар 200-тен таққа кейкелін бейіға үлі көрді көмі көрді көлбіттірі. Оттан әлбе қыңардыра высшай образование. Корот тоқтырыс, СФУ, ЕГСХ, АГИКИ. Онна в основном тоқтыр, білі специалистер тоқтыры. Специалистер, юристер, экономистер, ол еті специалистер үлі боларыларға ғырхан олысша. Корот егер точно ғырхан, потому что сөрін работодателлер опыт көрділер. Оны выпускниктерге опыт қоқ болды. Ата ол ұсқа ең барағалақтыр балар да, өтчаттар? Наға ұнық өлбәқ бұдақ бар қорыққа қалы қаттылдар. Асынан бұл СФУ ұпышниктері, егіз қакендер, маңында қорыққа қалыныр, өлі бұл оқтарын барылар. Отта бігі тоқты ғаты өт. Сүбелән ұл ұсқа ғыда ғаты өт. Томышты қорыққа өлі ұнық бұлар чәпчіке тәу ол үддік яқты ажында кәлілер дегенде, оны кәлім баран кәлілер иділерінен баралады, или үксін тұғыры атынна қайылады, атын профессия баралады. Қатын майғын ұйрен дегі, техническай үйге үйрәмет кеге, техническай өттінен қайдар оны кемер атын боларынады, инженер. Ото бігі кәлін ұчокқа тұралар болады, например, молодой специалист, например, юрист кәлін тұрды. Бігі кенеқа юрийгер көрді әбәкі смежны профессиялар көрді ғаты өтәме. Потому что юрист вакансия тағайық пай, онын, например, инспектор по кадрам болық концепттен, инженердер кәлдіқтарына мех тоғымет, амбастан технигінен үлелен сағыла, онтон үрдетінен бәған көрдіріңін үрдік, работодателге үрдік таққан инженер болан болан, профориентационы үлені ғаты өт.
Ото бүдүн тирлтелерин кетүлүлэгэтэ манна. Канны тирлтелегэтэ сүлэлэгэтэ. Экса. Вот эти был этим мероприятия, стажировка нет, бегон на промышленные предприятия, Лардин Лилибит, например, Сахатранснефтегаз, Сахаэнергоден, Бугалга, Тарасунтар, Автодор, Чурапчага, СХПК, Лардин, то есть, ага, ЗАО прогноз, это серебро добывает, доктор предприятия, Ларча, работодатель, Арбитель, Бахтар, Девикут. Антон Николай был же курак-кулленерагат, лепкий бирех был, да? Китин же был рингатан. Ага, ты же кулленерагат, и он был рингатан, и он был Потом Сихилик Псайтахана был рингатан, где молодежная биржа труда города Якутска, где Натах, эти Эдер Чат, он на Джекерген управление проекта был. Был рингатан, импульсы, где мы или в Аттахан договор тюхесенами и кенлюлехевит. Эпитерин курдук коракка бара халахатылар дияхуэп, ол гынан баран, то бүдэхэк ванча хылга специальность холора юрист, экономист, бадан бары үлэлэхтэрэн бағараллар, халэхтэрэн бағараллар. Оны ол иэн, или договор тюхэсэр предприятиялар быт, олору булахаты, вот холора былырын, онна 15 сыл бүдэхэгэр былырыны бүхэ холора сбир баанык, Алма Сергеян баанык, таатталар, ити предприятиялар гэтта бихи тюхэрсэн. Пол направления хайсха улелегат ибут. А так, чейнет тэхэнэ дох, дигинэн студент кэлэн. Бихи бютэр бит, студент рэкты уверэн улели бит, ол гэнан баран уверэнэ хэджар, эти 100-400 курстарга ментерейнэр, тогдерага киндэр именно дэ талаларгар, хандык улени талаларгар, дэ боробалықтары надо дэмбит производственная практика, дипломная практика, но на стажировку, но ол хаяса гуляли. А мы начали это где-то нахрен для практика, там галам мы бегали холор, и девятин там был пыт, он на бусе бесит, бит ему пыт, он ну кем юле варар была. Он ну кем юле варар холор, кидар то от урата выйти, но именно практика на баран бегает, талант сюпилен, сирен талант, джехин, он на хами ту интерьерный день, уле билер, ки уже билер, и то он на эдер он на холоре где. А то таргета сервовка варам бранде отбор гавардан уже студент дағын уверенді болар, бәдін білер көрер. Кенінде көрмек болар, олейін тендігеме механизм бар деқа. Сөп күнді көрәшілер бі бігігі кілгас рекламаға бар өт, ол көніттен кәпсі дебетен қалғық бұт бігігіттен арықсыман. Эге улуку югер бирди көрөлөр огут, ытча жарыктаа булутун дугунан кепсетебит. Бирибитин салгыбыт. Манна биеха статус ден чаахны терилтебестеле бар. Онтон эге бу сударствоны терилтелтен туу уратлахты. Эге кырчыга өңөнүн ору булак, да? Айдак. Өтөкенен мен атым Татьяна Васильевна Новгородова. Кадровый центр статус менеджерыбын. Ага, бихи чаханы тілті болын, бихи қарчыға өңін ұрабуд. Эдер специалистар, опыттағды специалистар, бияқы кәлінлер қатшы төлін, ол үкімі әрі, бидері төлілдер. Оны бихи базы бұтыр келелілер. Анкета толыр, документтан ал паспортына да, оны қартысқа ады. 3-4 размерда қатысқа. Оны бейіға құлбыра арағаны тіртілер әме тоқтылыр көлелілер. Әме специалист көрдіңдер. Манды кейдеға, манды үлігетін ады дейін көлелілер болады. Аға. Опыттақ дағыны, әдір специалистер дағын көрдіңдер. Басынаным тоқ апшепит, апшепит, аты әрген. Оны үсі арағаны тұту. Бюджетные данные, государственные данные, то тертелителерими балдар. А что информационные ругу дупола, да, хайдах? О, информационные ботах. Оно, генер конкурса галдар. Ол конкурса астахтарына балдар. А то гарантия варды холор, мен хачу тедир болах, но тувар гарантия лах болах тахулан. А мне ха касары бурган, эге, кемего тухалан, мен үле болах тахулан, не бекутты. А то лох сюзберга на гарантия, конечно, хох.
Но ол икки мәгълүмат өлөбүккүт, ол үйө тохары уже халырды. Кахан барыгы зоннан идлэх кыдын сөп, кахан бар келек кыдын сөп. Эхен ки атагат базага кирер, он калыр. Табии. Кетаһым баран ата үйө күрүп ал үйө көчтөрүлдү, кайта. Баягы теме көрдүү түлө. Оно таһанан отчого, эхе камерада кутуп болот. Атан база ат кем булган деп атта? База бут улахан, бейне төт. Ол эми булган. В основном тух бейте кадровый центр, именно тухтан уборщилардан алган директордор кадылы, тух тух бүтүнсөп. Көтөрүлтө балык ол эки кишинин бара. Бияка база бутыр примерно тун где-то биринчи кейин көтөрүлтө бар. Онда кандай кейде гана адиялары бетек бу? Үлөн үлөндөн качаш. Атам бул бүтөк бир эмеге көрдүк кагыл бир продавцы консультанты, официанты, главные бухгалтеры, бухгалтеры, иногда даже директора. Он икки сайыска бутунан толук болор. Нянечкалар, сиделкалар, мандалар. Үй сайыска бутугар толук техра үлөттүр. Олата тиер генетүр ордук кайскаларга корок кин корокка да. Кин корокка өксүнүн нега тиер ген, общепит түгөр, ресторан, кафе да в основном аны. Жана улустар улус тилдерге токтор берелер да заявкалары база алар да улус кенлери. Улус кенлери тон бар булачылар даже. Вактына неген даже көрдөчүлөр, вактын методу 20 жыл так кадим. Аны көрдөчүлөр. Антан 16 жылдык 9 жыл түмүгүнөн төлбөк кеге булдыбылан мунан эле кечерес. Атын беге кабли элбек булактар ди, ол ген же наманык сүз бирген болтак, конечно, где-то сүрбетчеге бирген карагыз. Көрөчүлөр бүк тегелер беге. Алло, истебит. Булурун, биз мен усалдан эриди. Мен мазы вопрос этидим. Сайыңы бир дейдин ага. Кызым үтө субукуга берне төрдүс курска. Ол эле сайынги билени ага быста эле көрдүгөн бензин тугуна. Бул жерде постоянный эле булары аны биси ийгеди. Постоянный үлөтүн булары көрдүрө бит. Ага беременне пока. Кылгас кем кылгас болдукта сайынги кемге. Ага сайынги кемге ди. Аны идеттен методулукта лабораторияга деле Доқ иделәрен. Қатуғылдың федеральный университетке өрінер дейді. Отан бағар ұшықталды болуын медицина. Медицина түгерді. Бұл қауыл сиделка болуын хөп, нянечканан керен сөп. Оны ол тек үлігіт де болуын хөп, или же тоғат түгерді. Атырген, или общепиті түгерген. Қылғас кәмге әме отчығыны әйеқа. Отан тәрілтелер қолығыр әйеқа олата әме кәлерлер болдыға. Кан колур терилтелер эхе ме келелер булган. Бу ме каман гүле гүле нада. Келектерин сөп булган. Киндерге ме өңө арчыла булат да. Киндерге ме карчыла, киндер колур уже киндерге хептер кейни буллактарына, киндер ол кени хек үлелде атаганы. Колур ага як күн жүрөлөр, отчу төлүлөр киндер бияка. Кепсет дивиден халгы бут сөп. Андрей Андреевичтен итеп кон барам, отто бу государственный службага келин ычат үлөлүрү албетте ди ханада. Улур, онно службага кирген баалар ычат төл бете келин кемге. Өтөкө кенен Максим күнү телевизордан көрөчүлөр, отто бу ычаттар бу кепсетиге кытыс бүттер олус интересине бир өттүнөн мен амбастан онна кырдык доктор экономи тоо дейт экене бу бирас иделек оголор эттилер практика бытын биги септехтик бардак бытына бе бүтүн көрдүрдөк бүтүнө специалист быгытынан кайдак таксенерер бүтүн үйрененер бүтүн кихи быгытынан профессионал быгытынан таксенерер практика айданнар бейлерин үчөдү көрдүрдөк түнө килинер ол практиканы бар бетерителер эгер месте таксар түгөнүгер үлө халалар деген ол олус бир кихи сергир онна олокко түргени кирер бу үдүгөрага үөрүнө хедер специалисттер буолар хедер ычаттарга бир
үчүгө көрдүрүүнөн агыкка эп. Онтон бир эттүнөн эти канада кии барыды көрөган ылбакка ол туунан эме бий кепсеппек колорабыт ортан ал үрөк кыхаларыгар билген бир республика бытыгар ол ситимигер арас идени баһылан онда боттон жарыктак болуу кийнигер ол кайыскаларга ордук элбек терелтелерден үлемиэстете таксар. Оны мен билген де бу телевизиянын көрөчүлөрү тектеринде да. Отон кийин үчү жарыктак болуп кийин кийин көрдөк кана колобор элбек хам элбек үлемиэстетин көрдөчү билип битүүн ши инди курдук туту өттүгөр да. Оннуктар болалар. Технический жана технологический ортаны рабочий идеялерге ордук элбек бу жарыктак болуу кийин аны бии бу республикадагы жарыктак болуу государственный комитетинин ийгенен жолдор ситим оннук идеялерге агыгын бир гана ордук ортан алыр кедилек жөндөрдөн иддер нанды яллар. Онтон бу государственный служба тугунан кепсе деген эңир биттер аны тер болла кана билген биги өтөн государственный булас органнары гар эдер чат государственный хулуспага Россия федеральный законун чечилтинен кирере бар билген государственный хулуспага арас иделек жөндөр үрөнөн барандар производствога ордук үлелен баран улус күлелен баран тесиригер үлелен баран эбитер терилтелер күлелен баран конкурса хан киреллер онны боллагана хорок иделерге кыредерге саңа үлелен иделерге стаж иддеммет онны конкурсынан киреллер хорок халаячы үддү категориялах уровеннах иделерге отдел халаячыта главный специалистка холовур кырата түйөт 5 жыл идеганын үлелебит болоктакын ден. Эбетер болагана государственный хулуспага үддүк отдел халаячтан үлеле кымбагарар болоккана старший референ үлеле кымбагарар бол кырата 2 жыл государственный хулуспага стаждак болоктакын ден. Ол эми болай чаттарга онда бу телевизиянын көрөчү жоңго колор государственный онда муниципальный салый идени дени бүтөр бит чаттар эми баалдар онда белер тустак базовый идеялерге үйрөнөн барандар государственный ну муниципальный халы иден идетин ылан 2 сүрдүк өрөктөрүн ылан барандар бу государственный министерстволорго ана ведомстволорго ана муниципальный хулуспага келер чаттарга мен хүбөлемете колобур бегит идегатинен бирас быгытынан учуутал быгытынан инженер экономист быгытан терилтага производствого үлелүү түһөн барангыт бу государственный хулуспага ана муниципальный хулуспага келер кит боллар ордук болете ордук эхиги конкурска ана туох ордук бу үйлага ырарга хияк ордук болгом тууруулон чеп. Онтон этиякка наада эдер чат олус келер оннотон үлелир. Андрей Дереж мактал бияка көрөчүлөрбү күттүңөр. Алло, истебет. Алло, чөнки анан мен тоха үйрөк саатын үлөттөргө этиякым барым эти үйрөктөрдөн кат билдии салаларга инженер болун, экономист болун Оле. Быстан калды, ага. Себеспит, кадыгары быста-быста калар. Алло. Алло, эленне. Ага, предпринимательствогунда юридический предмети абан берилер болду. Дем багынагына жетип барам, ал жерге үйрөгү бетер бит ого бетин инетинен үле бул бат төгөнөгө колура. Предпринимательство түгел мен бәтін қолына көрінсіп, онда олық кең аттығыр бәтін сәрінен үлелей бізден юридическі вопросыға ұлықанық еңіне әдіптіптен әдіптім барым. Максим Атити, бу эри бит истечи улус жедигетте колор бола би мен билген ТК Асыптан академиясында яр студенттер ми бертебит, онны бу ханга халалтта туо киллеренлер. Кандык дагы идени бүтөр, эн ветеринар да бол, зоотехник да бол, экономист, агроном да бол, эн бен предприниматель быгытынан жарыктак урбаник быгытынан жарык теренеңин местетигер фермер кайсы теренеңин үлелерге билини ылан таксык таккын дени билген кайсы академияты холобур сыйлы турар. Онну кайсыга бу үрөк кыгылар көһөнөрөлдөр. Холобур. Оннук предмет бар булар. Оннук предмет киллерен, оннук киллерен, онны эби үрөк быгытынан үрөнө жан студент холобур агрономер специалист быгытынан болбака кини ол билетин ылбытынан фермер быгытынан үй пас киллерен кайсы теренеригер белемнилдер. Холобур.
Бейте жариктах боларын күрді. Холовыр қандық передіметігілдері қағы холовыр оныққа? Холовыр оныққа. Сот үшот үттігер, да? Экономика, бизнес, оныққан бейіні салайыны қайдақ жариктах болу, урбанет төрүт жарыгын білейтін бартын келерелер болы. Документ үйнеттіне қайдақ болыр ұлықта. Регистрацияна, қайдақ терілтіне, қайдақ қағайстваны үшоты үті ден холовыр. Олты қағайстан академиктер, ол предмет тұқтен атанлар холовыр? Это основа экономики ден холовыр кейден, основа предпринимательства ден кейден сәп. Сәп, күнді көрешілер оттан беге бұл қылғыз рекламаға барабыт, ол кәнеттен кепсетивіден салғалық бұн оттан өстен, ханаттан оның эструктан еме тұтылықта, ол тұғынан реклама кәнеттен кепсетек. Бияқа әрен кәлін. Сөтігілітіге кейхенден үтчат жарықтақ болдың туғынан кәпсеті олары бұд. Бияқан студиондар бұ күттігілер, ол күрдің үнікенті Гарри Геннадевішке үйтігілақ бағалысты үйтігін. Үтігі кейхенден, мен Томскен үнікенті деймін, Горнесі ұтқы өрінімін, Егусай Кораққа байыл бүдіріқтіғақпын. Оны бір бапросақпын, Сентр Занесі представителіттен. Чехне такне, жарктах було кине, корак кине. Он на біги молодіжне біржаут, а Лорусалин каганда бі дитилляве так пит. Вакансія лар гохтар біга, разу тевін. А так ханник Алроса Нюрбінське гокту, Мірнінське гокту, он на уратлах полана, наприклад, Нюрба жарктах було кине та їх, як кінергіо вакансія лар бар було хтарне. Блін, біга програма у туларі, да? Олеген бігеге любой улысқа жарықтақ болу кейін еркәлдегі таңы республиканың бартының вакансияны көрі құтынып. Корыққа дағаны, ұсалданға дағаны бұл вопрос кербетеді. Кәлен ол жарықтақ болу кейін еркәлен корыққа дағаны көрініп вакансиялары ұсалдандан минеге барыған барда, Нюрбаға, ғынтарға любой вакансияны көрі. Программа олар ебіда, білейін бі қорық көрі оның қатынан олар бап бұл, республикандан бартын өлі левіт. Ачы оның кенте еға кәлін көрін әп болға, де? Аха, кәлін көрін әп. Алросыннан әрі көрбек қатын әтін әме промышлені өтті. Ән идеғанын кем мені? Мені ғорны машина баруды оны, механик өріқтақым бе. Аха, Отырта стажировка, зау прогноздар көрді, терагорный инженердері. Бұғылғаме тоқтылдары ол көрді, дүлдері ол. Так шо, жер тақ олар ма? Бия кәрін ваканситі көрер. Тие әді бұдым, прогноздарға, но иногородней представителдері, инженердері ол өте өттір, опыттақ жонлары. Бәен қаннағыны? Бәен бүлігін. Оттан ол бігі программы тоқ, именно переезд болықтақ. Білі болақына келінер кәбәйге балдар. Переез болады, бірейін ол прогнозге келдерек бұдын сәп. Сәп, студенттерге тікәпсетін халқы бұд, әйге қолығыр идені талық бұдығынан тоғынан салайтар бұкеті. Әйге бәғіт бағағытнан бар бұкетті, бұ мен идемден әрдеттен білер әтігетті, әбетер қолығыр түріп біттергет үйен кәрден бер біттері Олығыр, онына құрыйды, бағасты. Так, үйке кәхінен, мен Степанов айтыл демен, Қотогулығын федералын өзіктер бәйіз курсы дегенде бұн. Мен стоматология өтіні берін әбін, Қолығыр стоматолог бұн. Онына бейіғі Қолығыр тұға стоматолог оқ. Үст деревін өтінен бір Қолығыр стоматолог бар бұл өніп. Қолығыр жандарғы арақын әме, әмтінерге Онна үсті дайшы ұсқы специалінің үсті үдетіні бар әрін Аллах әді. Олата бәйін күйіққін, онын өттін қайысқағын бердәнді? Бәйін ұсқылаттың бәйін бәйін талбыт. Үсті кеме құрық дөң бағарарын? Мен едем инженер строитель болар, бітір дәппіне. Мені талбытым дәнді тұх. Ағам көрі дәппіне тұтынан жартын әрі тә.
Оно бигитер өтө жим, эме бу итини битер бита. Аны бем хадарамнык кырда петенол авар тутунан дартынан көрөр боламын, ханнасы ханна курдук боламын, эме бем багаран турамын кир битем. Оно билин өрнө өрөкпин, хөлүр өрнө жер өрөкпин хөлүвен, оно битер дахпина бу стрижет боламын, уверне билевин. Оно билигин меха бу итим ден ханна өлөли киревин деген бар эне бар. Очой деген сөпкө талдым дийин. Аха, дем сөпкө талдым дийин. Атын өрөккө, атын переподготовкага эмер баккен. Тан билиген билинге туруп менен ондук санаа келелик бин. Алгынан баран атынча бар билеттен баралары болду же. Алген кылура бу битек сылга берин хаҗамын мен атын үдебин улар тарыгынар булак буна кылура переподготовканы ондук ахык бун хапто. Аста переподготовкана аста буна хас төһө бире менен битер дак буна хаддак кира бин атын ал үлене. Лоуны идене лоуны иде. Ага, Петр Багашта. Ага, түкәдән. Мин атым Савин Петр ден. Мин Хотыгулы федеральный университет әби үрәктә дигәр отдел дистанционного сетевого образования, отдел заведующая бу. Ага. И тохтен мәйт лакты. Бу хылыра мин хылыбыр һәп мин тәдрис курсын белән битерәбен бу ел. Аны үрнә җәри дәвен сәбәләбәтем. Ханны каратын хайс хакирәп мәрдем. Аны билеген мин эхә переподготовка китеп нәт тә сорогына битерәбен аны битерем барамын ол дипломым хаддак болар ден билепм барам. Так, биха бес ступтугар биогынча направление переподготовкана билген үйрөт айжабыт. В общем сложности 1000 вот слушатель сылга биха битерер. Антон тут тёрдүн бергена студенттер болдур. Уже үйрөнө жар 100 курстан биха үйрөнө келдилер. Антон силе така тох. Эбеттен кей бәдер нюрактерин битерем баран ки ха алтаттан ке хеттен ке нер ки хангыл се би би хюрак бетер гюнелдер. Най бал бир хылы икки хылынан уже бәдер нюрактерин битерем барандар се бир иде баллар. Тох тен диплом баллар. Диплом о профессиональной переподготовке ден. Ол тох федеральный закон об образовании тугулур, ондук закону. Ол саңа ол даже если идагат инженер не болдун и ол переподготовка хлобура педагогическийга үйөрүнө хати он ол диплом алган барынга педагогическое направление үйлөлөк катын сөп ол дипломуна бияга мына психолог ити бар да переподготовканы үйлөк кирен барына ар ордукту ийли үйрөнө хати ол урал бахитеси үтүн мен үйрөнө хаҗи переподготовка хамарын үйлөт битер билмет диплом колоура. Ну, тебе яха үлөгө да үлий да жаҗыныр үйрөнөлөр, үйрөнө да жаҗыныр үйрөнөлөр, анда мындык чөткө тох бир эпит бар дигән апын ара ситуация була. Ол бра, атын ие андык атын олох идага бәт основной үйрөкөттән атын идага переподготовка кирәктән бар булган тох була дия. Бастан турын. Тун бәтен безопасно бахат яхо брасын мөйрәк тен үлә булам хуай бахатна ол дополнительный үрәкә тохты кая үлә булам үлә булыкны була ди. Ди тоханалыктан тулта була. Квалификация ди мине бар. Ата переподготовка, переквалификация ден бир. Лили переквалификация. Переквалификация бар. Кабара блин тохтар баланды. Смежный профессиялар. Кабара инженер, программист, экономист, инженер, юрист. Он кудук хабара профессиялага үйлөлүк же булахатына эби келеңит бир подготовка рахатына эбетер повышение квалификации рахатына атын токтуга направленияга. Ага, то надежда сиздерин берер болу этине эге туук өңөнү бу оңорогот студенттерге туук туугунун көмөлөгөт. Ага. Мен атым Надежда Кириллина ден. Мен центр карьера ден СВФУ-га отдел специалистымын. Биге баллагана сүрүн үлөбиттен студенттерге жырктак болулар керкем эле бит. Ол то сүрүнө үлө. Ага, үлөгө баллагана кайдак мүмкүн информационный түнөн көмөлөр боллак бит. Үксе бу ханнык болла ханна баран кинилер учокка турухтарын хөбү ханнык органга баран туманнык үлө тугунан итал хыктарын хөбү ол ону кай кепсибит
ол бүгер үйрек туғынан әме қолабор баллағана. Ен бір студент барыта, ұнты выпускник, петерен барам бары үйлелей барабыттен сыйлақ бұл батақтыр. Құрықтыр әме қолабор бакалавр, магистрант болан барын үйлек өрдіңін бағырар болады. Ол баллағана магистратура программаларын туғынан кәпсебе, қанны керектерін хөбеуі де күрдік. Оны болы әме бәбет тұқ тәребет. Выпускниктарға үйлі бұларға тух мероприятия требует. Ярмарки вакансий, когда ярмарка вакансий болары, оно имеет информацию и табет хлубур киндерге. Вот он уксе информационный улег продукт болар. Ага. Чего я говорю, то он студентар баркерен тоханаллар. Именно котуглу филинги федеральный университет кендер улади. Федеральный университет. Ага. В основном бявит студентар келелер бих. Эй выпускник. Это то барын, это нахар выпут инструктор имеет луктах болар. Эйтен ханаттан. Ага. Бу колоур сыйга септех идени талыдиен колоур. Ол оғыр дықтын бар бұлық тақ болады. Оны бағасты, материалын бағасты. Бұты әтіне оғаны әпшырына көрдіңіне, семияттан бұл барыр болайын бір. Структура родителей, наследственный какой-то, да? И еще мен, үшейдік профориентацион үлі барықтағы школа, например, да? Оғы, например, көрдіңіне уже білектағы, бұйлаға мен тоғы барабын деу көрді, да? Оны ола үз критерияла. Хочу, могу, надо ден. Хочу ден болла, тух кайыр. Мин бағана мечтайдыгын ден, да? Могу ден болла, тух, мин сатыгын деп. Хочу ден отын, біле тугада көрін, да? Телевизері көрін ду, әбетті, да, да, да. Онны сө тух керір. Маны көрдім, успешный кейі бол, эти кейі көрді успешный болуқ барымын ден. Онны сө көрін білен. Истен, қайда да, үтікті хатыр. Онына баран өсі тұқ, де классын жасын инталарды. Онына баран, ол жоны күтті білсеген, күрдік оны меха оны күші өйбетті, күрдік оны қамыстыры күші өйбетті. Баған оны хөбіләметін бөді, не бі, оны бөр, кері болы. Оны болы, нады дейін. Нады дейін болы, мен бұй өраға таллақпына, күрдік үлі болуым дейін. Білген маннық үлі престижіне дөде, қамынаға қайдыдаға бөтеде. Мағар өріне әді оны хиттақпына көрдіқпына, әказайтсы ғол. Тонны түріпіктері ме өсірін ұры олалар бұлақта. Бұл қамынастақ үлі әм манына бар деген оғытын. Иен кәрден берін бұлай. Білген оған, например, бия клиенттер кәрелер өте, подростки с родителемен, оны күсі көрдіқпына болғаны барда должен. То есть, ән әбәет таңы үте өреққа керектәкін. Потому что он тихо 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 например. Тихо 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 депрессия түйер, онда ол күйін үлі бұл баққаны бұл сағар атыр. Күйін сеті туғамақ болған. Да, туғамақ болған қалар. Біреметі барыр. Біреметі барыр. Оны бие түбінен психология түнет тақан тайм менеджмен дейдер. Тем дольше выбираешь профессию, тем дольше учишься, хим беремен бара тұра болған. Время дейін деп. Оны тұн, қолы бұр, бұл төрпіктерге әйеге тоқтен сөйбелеті кеті? Как родительница, химбер огор, что и барар буланджи. Но оно, химбер огор, мандык лояльно, гибко, шутик объясняет, да, он көт дырын. Оған оно, наха барар болу, ол тұққа баран көрін истен. Практически оны туған ады буланджи. Оны күйгін оттың білек тәк буланджи, оң күйгін да? Да. Қолу бір, тұқ қая әйткәғі күш тәғейін да? Да, истана кәпсеті оны күтті. Общение. То Максим, это уроки кир бидера тухгар кири дене ми бар. Бите он на келли пухлак бит, туре пютер дэттулетте. Сөп, оттан білген бұл кәпсетебін ғалап кәстебін әндірі-дірі салғақпыт, бейіні күтті бірге болуын әрен кәлін түрдің 2017 нөмірге кәпсетеге күттігін бейіні күтті бірге болуын. Эфирге олығы үйгер бері кәпсетті бітен салғы бұд бияқа көрәтшілер бі күтті алар. Алло, үстебет. Алло. Алло, үстебет. Саңғыры. Браво. Үтек әнен. Үті жастақ болу кене бар, үті үшел кере. Аха. Үті оларға жастақ болу департаментіна бар, де. Ол теректен нар теректе бар, де. Функцияда жөне бір жыда. Бір жы тұруда, да. Дәнеті.
Функцияда? Аннук, аннук те. Департаментге бирбит, ага. Департаментге те бирге өлелей. Ага. Импульс тентерлетте департаментге те бирге тенгөлө дәртерлетте. Атам, Максим били туге тенис бирбит. Ото хиде туақ, төріп, өрағы ылыны, иде кирбитере, өрағы кирбитере тұхугар дейін. Аннук түгеннер атты әлбәқтер бітті. Әлбәқтер болған. Оғалар ғыдағаны бәға темие. Bir güvenler oğlar kutugardı göster bollak kattı. Askolaga praktika aspıtım. Oğları yöretirdim. Aslında bir liseye gata çiniye he. Onunla oğlar kırıka oğlar bağlanan ha sıya pozisyalak varan hala dihanıvın. Kadar onu gumanitarını etni güvenler oğlar hep kinlerge min fizikanı tar bollayım diye. Onun tarstipiyanlı predmetlerin oğlak ilim battır bedere. Diye kutduğunu etabin tipa bu fizikala davayte reşayt ve zadaçı diyeyim he. Kinler bağlan, ha bir sota apıt. Bir hati başına atı ol, bu düşümden anadayı bapıtın diye kut. Әсен мұны өйін сайдар бұла соттығын, сот задачен болты бар бұла дейі күрді. Өйін сайдар дейі күрді, бұл үші математика да жынады олла дейі. Хайын қа документарны еттірім, хүджем деген деген деген. Оны хо-хо-хо на атығы мен, хүмбе тұқыра сұрияатчы бола бара бұны енді күрді тұр. Мен сұрияр ару кейін олым, Михалтин атығы бұл. Психолог типа. Это школа деньги всестороннее развитие была, не? Он там была, то есть были школа, уверенен, ого была она психологически ее гайдер, брата девку, то особенности психологического развития. Именно я должен был. Он от того не зависит было опять это. Он там где школа не бедра, а специалист. Он же узком профиле он брал была, где курдо. Школа гайдерин кадрюк надо было. Холо браки Болгор сен бир албак эти кайыска бату барбыта. Кеологор эти кайыска барта хим бир кыраланна да. Ул же кадар оно осколага жарын ологого көддүрүп канар. Эмине үйрөнөчө колору учуталабым деп жүрмөк да. Ол колору учуталагын жонайын көддүрөт атып так. Осколон үй көддүрөт баллайды. Физикана да деп. Доктор хат десе оголо баны кыр доктордун уже сразу мынык доктору баран калды салалары профиллеринин. Кыр доктордун эле хагата уже решайдан кеспетекинлери. Котаны бите эрада олак колагатын болар. Гуманитарный хайсханы бите бит ого технар болан калын деп. Нуктары мен алдын аха. Поднимаю руки, я одна из них. Это вот, да, я прям подобран. Оно тон, Матрина Борисовна, это все эти хумбары, эти колор боголар, улекер дюллерга, тугу билек тахтар. Туар маннык, сюбе ама берек нэп та, сюбе, колор собеседование да болын, да, нучил эт тахтарна. Барын улега кирелдерга, тугу учет тухтарын наданы, каддак кепсет тахтарын наданы, бу улекер дачын гатары. Такие уле булары хэми собеседование ахар, собеседование кельбеки джон бастан туран внешний вид көрер болақтырады. Внешний вид тоқтен әтірі. Это тоқ, уверенность себе. То есть кеге қайдақ таңаннан жалыр, онынық же я отношусь к себе болады. Оны қайдақ кеге кәпсетен, долгыяр ду, наға туғыр айтар ду, елі айыппат ду, күттанар ду, онынық кегіне өрдер болақтырады собеседование кәрләні. Оны психолог өттінің бола мен туы сөбелеметей, наға доңгер болақ бұтында, например, пересобеседование, да? Ол еңіне диар, например, бән представикінен көріқтәқін, қайдақ сөбеседование кәдәрем, кім бар боларын, ол еңіне өсі организацияны өртеқтәқін, история организации, жоны қайдақтары болы, қайдақ таңның әнделерін, кенер тоқтарғар подстраева сегініқтәқін. То есть кенерге уже кенер тұстарының кәпсәтақыны кенерге үші болалды. Оны ол внешний вид, оны саңарарын, оны даже дегір бәйін бірдер күн кәпсеқын сөп, например. Бәйін өретер болғанды. Что мен сөйлістірімленный бүн, мен стрессоустойчивый бүн, мен пунктуальный бүн, бәйін көлдіріқтәқын болы. Кто манник жестер балар де, холо манник не охтаха не инде. Ну бывает такие моменты, бар балар. Бияха, кураш дарбу кетте холо. Алло, Стивит. Алло, здраво. Здраво. Эмманы бокрутна. Сол функцион министрингин юнсам билер на хразы бра бра на юнсам билер. Учитель мор, на юнсам билер. Итеген берер, шөйді келілі бәті. Бұ техническай дейлерге қолабыр үддігі өректі қиыны мастырынан ұлалылар. Үсі шөйді келілі бәті, маңына себәспет қаржығыны тұрар. Үсі, ажу, бұтанның келілі бәті.
мен медицинада кезек студенттер бизнес харасыла болган бир эле биздин мына кыйынбаты болот. Распределение разбраны либералды. Скейдилер гетер, это был центр карьеры Хифукене директор, она тохтен. Белигин Баллана Холобор, тохтен, распределение идем вообще. Вообще он ныктыл гох, Холобор, Хевийский союз, Хагана Барете, Белигин Олох, демократическое общество, Олох, Олегин, Аспидио, Бяте Билер, Холобор, Илели Барарнду, дальше Ирина Барарнду, уже Бяте Билине. Канам Баран, насчет Ол Билетухтуна, Билетухнанди, Белигин Холобор была она вообще только республика, Россия, только экономическом плане, Мегерхам была, Хорохка из Халарга, Уля Агаян Халар. Белигин была она Хорохка из Халарга, оптимизация была тура. Вот я тем вопросы и тарди. Технические дела ребятер бит Джоннор, бастан крадогнастан хагалылар инженер инженер догнар так хагалылар кастыл мастер де кадаста мастер кагасер разрядыгар так канада чогна бидден үддөдө дүрөктөн бетиген ол этаптары бартын астаккыны сүрдүк өрөктөк болан барангын эне рабочий идени мастер кенин переподготовката хок удостоверение та үлөгө допуск та хок боллакыны үддүк өрөктөн боллакыны буйдага эгин үлөтү хоктурнеп киноны итерди. А переподготовка того плана. Технические идеи Джон Норга идеалинен уехатахсани хеллере ордык эрхан диен. Бутан, он эр билетахана бидде деп. Да, терилтага сразу хулабор баллагана. Бу эн сүз тыгынча хамнаска билиги быйыл битер бит сынгыл бат. Хим бир кыра туу мастертан хагалы, ну тука йыллар. Мастер билетин амыстан берелер. Онтан бәдин көрдөрүн истегана ол одно үбдән берер. Ол эми спецификалык баллагы. Хулабор Кини брастер, брастерга он учителларга ордуга курдук этер бол. Кинилер ордук, ата кинилер үлелерин хитиме атын боллар. Атын боллар. Эй, кете атын бол. Эй, лабораторияда все холовор. Система не болгон. Онна келенде бияка бәлер условия предлагат болар холовор. Муну брас идете Тибет ян курдук. Батта. Сагар республикада ролок Тибет. Улустарга Тибет. Условия предлагат. Бияка олар кеттен Максим, этих концепты, бирин, бирин, холовор государственный блас органын представляет, кихите оларын бұхытнан, республикаға условия барта бар. Үтчат, бәйте, жарықтақ болары гарден. Уэренеллер, үле болалылар, информационной эйге интернет әлбек, ол ехен бола, қаз бидді бәйте кихитеттен тұтылықтақ дейін, ото бүтегер бихикелек бітіннады. Холовор, практикатын үшеддік оғалар бар бұттар бұтты, ола текенлері үлағылықтары. Идетін хүхаталла, атын идетігер түргенік олары яққан, бұ психолог әметерін күрдік, атын идені бағылы оққан, идетін переподготовканы аққан, мобиліне түрген қамсанан иықты, отшоғыны рекегі бәйті жарықтақ болар болар. Үксе, әдір әтчет, аға кемер ағалан берін, кәтәспетін күні бәйін түрген оғыстық, көрдіән істен, конкурентно способны был. Бегать тут лук так. Блин, у нас вообще возможность барик. Блин, ага. Кых, кых, это где? Бияха, короче, дарбу кетталлар. Алло, стебит. Алло. Сангар, стебит. Тюке хене. Алло. Здравствуйте. Тюке хене. Мен, это дистанционный уроктанан итанам. Ага. Ит. Токсус клахы бетерер оғылақтын. Антым токсус клахы бетерема колледжка кирес. Сәп. Ол үйрене хайден дистанционна үйренен сәп то переподготовка. Петр. Ол переподготовканы, как үддік үйрене үйрене хайденген, так и орты үйрене үйрене хайденген, еме үйрене хайден. Оскола, вот так. Орто, она уверена. Дюк специально скверна, хотя была она по совместительству уверена. Он на переподготовка диплома основной уверенком для кайф дела. На основе основного диплома была так переподготовка. Это самостоятельный диплом был так. Основной уверенный диплом. Это Херан, Бедерих. Он на то. Это просто кетехаган.
Чәрі үйтілілістір болақ. Мен бұл үйеріқпін бітерен барамын, үлелі хиджамын переподготовқа барықпін әпті, юрист кенер. Мен барықтын әп, олған баған үлелі хиджар болақытына тұқ сатырыва матработ үже үйеріне болақыты. Заочина бұтта е? Онықтар, да. В основном өрбілдерге өнелер, әбетер кеге үлелерін кәнте өнелер. Сатырыва матработ олғаны. Барықтын әп, диплом олақытын үже. Ага, адрестер, көрекшілер адрестер күдің етелілер бұ, үтчет бюджеті бағалысты. Әйге қанна бар күті, оны ғе қанны тиен біс яқтар ғабей. Импульс бюджеті тұқ, Петра Алексеева 6 дроп 1 денге бар, 2 сетес, 200 кабинет. Оны кәлін документінің паспордақ, то паспордақ рекалекторын ғаб. Коля? Бі адрес бұты проспект Ленина 15, 2 сетес, 200 ухантес кабинет. Сөп күнді өлдетір бұдар бұхи мақтал бұтын тердебет, ұтчат жарықтақ боларығын сетігігі сетімнәқ үлі ерденер. Ол күрдік осколаттан сағылаған оғы қанның әйгеға күйіқтағын бұхиге бұхарықтақ бұт, оныттан ол кені күйіған туғанын мұт сөпкі салайын беріқтақ бұт. Әйгі олық өйгер берінің күрдігіт, аныскі әкерге күрсе қадері.